Bener-bener apes jadi orang dah. Saya paling nggak setuju kalau perbuatan orang yang begini seperti maling. Maksudnya apa, Pak? Sedangkan bodoh kan itu bekas mertua. Iya, ya, teman juga di kelurahan. Nah, teman juga. Nah, iya kan ini satu provinsi. Yang bener, Pak. Taruh di mana, Pak? Manusia manusia nggak punya otak, bro. Nggak punya pikiran. Ini apa mulanya, Bro? Aku gue mendan apa lo? Ini apa, Bro? Ya ada salahnya. Setiap begitu ada salahnya. Ini mungkin tindakan Mari kurang disetujui sama Pak RT. Ya saya nyolong. Olahraga ini jangan ditaruh di meja kotor. Cemplungin dalam bang. Buang ya, Bang. Wah, gua ganti lu ya. Ini ada apa sih, Pak? Kenapa saya? Perasaan saya kagak telat, saya memang suruh kan keluar, orang suruh kembali bukan. Oh, betul. Kerja tepat. Tapi tindakan Mali sekarang ini memang saya sangat salahkan. Loh, kan yang perintah Pak Lurah bukan Pak RT, Pak Lurah gimana sih, Pak Lurah? Bukan perintah saya. Mali kan belum nengokin Bodong. Emang kenapa? Bodong kan sakit. Udah 3 hari dia sakit. Oh, ya, dia mau mati. Sakitnya sakit apa? Mertua saya. Nah, Lu nanya gua. Eh, lu nggak pantas lu nanya gua nanya sama lu. Ya. Apa, Li? Begitu. Eh, lu nanya. Nah, Itu. Enggak. Pak masuk apa, Pak? Pak masuk apa, Pak? Mati aja udah ketawa di sini. Lah ininya bodoh yang sakit tuh yang digamparin. Aduh, sih bener-bener apes jadi orang dah. Saya paling nggak setuju kalau perbuatan orang yang begini seperti Mari. Maksudnya apa, Pak? Sedangkan bodoh kan itu bekas mertua. Iya, ya, teman juga di kelurahan. Nah, teman juga. Nah, iya kan ini satu provinsi. Seprovinsi. Iya itu. Udah ngomong apa enggak? Bukan satu provinsi, satu kecamatan. Jadi kita nih yang merasa temannya, yang merasa bekas mantunya nih harus punya pikiran. Kita nih harus punya bijaksana. Ya sih begini, sebetulnya sih begini, Pak. Yang namanya manusia ini lagi ada mertua bekas bini. Saya ini nggak tahu kalau mertua saya sakit. Ya ngomong aja kali udah tahu mertua lu. Emang apa? Kan saya nanya Pak RT begitu. Ada apa Pak RT? Lah dia sadar mertua lu sakit longok dah. Lah saya untungnya longok jangan gua gampang. Gua udah ketahuan digamparin Ya karena nggak masuk sama akal kalau 3 hari paling nggak tahu. Lu kemana aja? Disuruh Pak Lurah nyari pembantu tadi. Jalan dia jauh rumahnya, Li. Jalan dia jauh. Pokoknya saya nggak mau tahu lagi Mari. Kalau Mari sampai besok nggak juga nengokin Pak Bodong, lepas. Bajuannya semua. Lah, kalau orang itu begitu mah, saya besok sore dah kali saya ke sana. Tuh, ngerintih aja kenapa sih, Mbak? Emang apa sih yang dirasain? Itu koyo, udah berendong kepang. Udah kayak layar film aja. Lu sih baru lihat, Mas. Lu kalau kagak pulang kagak ngeliat gua, lu bakal berhenti jadi bapak gua, Mas. Lagian, Bapak harusnya saya kagak ada kirim surat kek, apa kek. Kan saya jadi cepet-cepet balik. Kirimnya kemana? Emang gua tahu lu di mana adanya. Gua udah untung banget masih nemuin gua lu. Sakit lagi cengar-cengir aja, tawa aja. Cengar-cengir mata lu soek. Lu lagi mikir penyakit tuh si Mali ada ingetannya sama gua tuh yang bekas kaki lu. Nah emang dia kagak mikirin Bapak? Nah, dia mah si Mali mah udah boro-boro sampai mikirin. Ngomong juga kagak. Itu namanya orang udah tega. Tentang kagak ada saya di sini, udah lupa sama Bapak. Oh, ngapain diperuin lagi gitu mah? Dia tega, lu tega. Untung lu bagus nih namanya mau lebaran mah pulang gua bisa makan daging kali oma. Aduh. Ya udah apa sih, Pak? Kepala gua 7. Pala 7, pala 1, 7. Ininya muter aja bahasa. 7 piring. 7, Bodinya sakit piling bae, capek amat. Ya bukan gitu namanya sakit, muter, namanya 7 keliling. Assalamualaikum. Cerewet. Aduh, waalaikumsalam. Ah, Mbak. Apa yang dirasain? Apa ini? Saya Smali. Eh, Sakit kayak bango. Udah berobat emangnya? Berobat kemana, Mak Lelo? Apa siapa lo? Saya bukan nggak mau ngelongok, di kelurahan repot banget, banyak kerjaan. Kalau bukan saya yang tanggung jawab siapa? Ini pisang nih, makan nih. Lu mah bukan bongong, emang kagak mau ngeliat gua, Mali. Jangan suka nyangka yang bukan-bukan, jangan suka dengan orang, omongan orang. Ngomong-ngomong orang siapa, siapa yang ngomong? Yang ngomong lu doang. Lu kagak di bini jangan pakai diubahin, Mali. Lu jangan pakai cangcok gitu lo kayak dukun. Mau ngapain datang kemari? Mau balik lagi sama gue ya? Sorry ya. Najis. Alah, pakai pura-pura, pakai bawain bapak pisang. Lu bawain drum juga nggak bakal pengen balik ke macongoran lu, najis. Apa dari dulu lu kagak ada perubahan? Hansip, hansip juga. Ini kan mau kawin sama kopral, ada gajinya. Ya. Apa ini? Hijau bang, udah kayak lari. Nah, elah lu cukuran lu kayak anak lelaki ya. Gua tahu emang lu ada di sini, nggak bahannya gua masuk. Alah, pakai pura-pura. Emang gua nggak pakai baju, emang kelihatan hijau-hijau. Sumpah, kalau gua nggak pakai baju, Ngomong kebirit-birit aja nyangkut di gigi. Bibir lu kayak jok becak. Udah lah, lihat yang sakit pada ribut. Lu mau lihat yang sakit apa mau berantem lu? Soalnya dia bah salah paham aja katanya saya pengen balik lagi sama dia. Bah emang perempuan lu doang. Oh, lagian sampai yang sama lu, idil najis gua banyak 10 biji juga model lu di jalanan gua samber dapet. Ya. Berbulan-bulan, bertahun-tahun si Omas kagak ada di sini, belum pernah kemari lu. Lu emang lu antap intip lah anak longok lu. Alasan pakai ginian segala, ginian segala. Ya. Manis nih kalau nggak percaya lu cobain. Pada berantem dah. Gara-gara kita bawa pisang kemarin lihat orang sakit sih. Di sana gua katanya demen lu. Pisang buat alasan. Ini masih jual masih. Meja gua jadi belepetan tau nggak? Mending mau bersihin. Udah ngapa kali? Soal kita seorang laki katanya di jalan kebanyakan emang gua layangan. Jadi bini ribut, punya laki berantem, kagak nyeneng-nyenengin orang tua. Coba, Masya coba. Allah. Waduh, mati. Mendingan kalau begini. Mbak, nih. Makanya cepet bae apa, Mbak? Melu mulu. Nih, Mbak, buat beli obat nih. Ah, segala duit lagi. Segala duit direbut. Saya bapak gua mampus loh. Gimana sih? Udah, Mbak. Coba nasa balik lagi kemari kalau masih ada dia. Emang si perempuan dia doang di pasar induk. Apa? 5 nemu model lu. Ya. Bisa nggak di? Mana, Pak? Lah, Ya, Pak. Lele. Mari dong lihat kebodong. Belum sampai, Pak. Belum nongol lagi. Mali. Tapi saya dengar, Pak, katanya masih sakit. Iya, makanya si Mali dong sono belum. Itu aja kata itu yang orang yang punya warung di situ. Si Mali. Waktu dia mau belanja ketemu saya. Si Mali udah nengokin bodong belum? Bodong? Nah, Mali. Tahu sampai. Pak Ali belum kesana, Pak. Belum. Belum. Pak, Mali katanya belum kehabisan, Pak. Tombel udah munculin tadi. Tombel baru saya kasih tahu. Ya kata belum nyapa pisan. Jadi saya tanya diem aja.